Pol dano doŋ aniaŋ ni gudonyo oko. Pol ower doŋ odonyo oko Lira. Pol ower ma ki inviting gin, polgi doŋ gudonyo oko Lira. Ma pia oo Lira ni i cawa eni, wabiko ni by cawa 2, cawa 3, cawa 4 me otyeno, onyo me dyewor, nwoŋo luwer mukene doŋ oo Lira oko weŋ, ci danne weŋ bigure linim i city Lira, onyo Lira City, ka ma diki wan macalo luwer me kumalo me Uganda, i leb moni me BOFA Awards. I leb me BOFA Awards, diki nwoŋo wan otye i Lango Sub-Region, Lira City, nwoŋo wan watye ka nywako tam, leno tam, pi neno kit ma watwero roco ki kumalo me Uganda musically. Lubanga myero gum, amaro wun weŋ, lwoŋo ni Honorable Bosmic Otim pa Aryemo. An atye i yo bene. Ao gwok abora en kit a jo mukene o ni. Wamakke i Lira City, Lubanga omedwu gum, amarowu tutwal. An apwoyo luwer, kare me ribbe oromo, kare me timo development pi kwowa oromo, kare me nyuto doŋ ki wi lobo ni wan bene doŋ lunyodo, watye ki responsibilities mapadi padi, kare ne doŋ bene en. Apwoyo tutwal ka obi o i meeting, Lubanga olwokwu, obin i meeting, wabed i meeting, ka waket bene, waket ki kuc, mar ki mer i kinwa. Lubanga medwu gum. An apwoyowu.